Banget makadi atur titiang puniki majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Swasti. Astu. Panganjali. Maka mugianing atur titiang puniki wantah ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Galih ledang. Ngakasamayang. Kaping kalihnyane piluncur titiang puniki majeng ring Ratu Ida Dane, mangda tan maren ngampurayang. Ledin tambah. Titiang sami. Maka duaning titiang puniki sareng sami banget, banget ketunan pisan, Ratu. Basa basi lan linggih. Banget, banget katunan ring sajeroning tata basa, kenten taler ring sajeroning linggih. Dana sastra muda punga. Sajaba punika taler tunda ring sajeroning kecap-kecap Sang Hyang Aji. Sajaba punika taler ring sajeroning sastra, banget, banget titiang makadi punggung utawi jugul titiang puniki, Ratu. Malih panyembrahman titiang. Enten taler ring sajeroning panyapu atur panyembraman titiang majeng ring Ratu Ida Dane sareng sami. Ring swarasa sami. Sinah, sinah sampun tan sida mantuk ring sajeroning pikayun Ratu Ida Dane sinareng sami. Maka cutet titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami mangda lédang ugi ngampurayang.